Kirane asomochie obosongo abuo ase bioski biabire bigotagorwa Mca Kisii municipality nabagoteba niko MCA bumuchio iga gosebwe ward ya township omanyire buna Mca Mrefu agikeirie gekore gose bikore ebyo Mrefu nigateba buna nigo abanjiriria babondete koebwa chinga kinyororo nabo igo egasi yabo nebwenderete gusikwa asing'encho ng'anero ekoba eng'ere yabo ya kirari tukwane na mono chinga kechi cha COVID-19 nataka condemn igende kaba enforcement bakorete bakora umunundo mugotu kinyentiaye nande umuntu yokorera na bamurange gucyufanishi bachukumu siringie F10 umuntu nacho kwane semitanda na umoroje esa kwale bintu byaye nabwato urwe soko asa kwale bintu town yakore byasara buno umuntu no mugotu buno mubaraka bunenga kijega ya COVID-19 umuntu cyamurwere nare n'injaranere mutotagetiye gashye gukora kana gutukona hana kwale tena count commissioner nera gateba gasitibere tiko korbutuko banye bagoja kutumurisi byoski by'abantu babwenete kare notsierure bacha mugasuna ari batotebinganga ibatakire kuira abantu nenga kiyinjara na hanenta tiko bagwona abantu abeka tu abachorete nintu tu abachorete bagacha assembly tugahetia amari etabonga batokonya bachakire amale mari ari graft ari town boro bachira asbara asbaira ne saba asabangina esabangina bakwale bintu de kinyeni bagere kuingiria abani ikonte kote bi port ya municipality onye tema tiga chiko kora bali sign